Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз 26 декабр якшанбе қарор дорем мо дар молбозори ноҳияи дӯстии Хоҷагӣ Эшбек Сатторов бозори нав. Бозори дӯстира иҷа кучондагиам, иҷа овардагиам. Ай бозори нав. Хоб дар ин видео навор кардем буқачо ёш, баъд гусало ғуноҷин савдошидагиш нархҳои аниқ, баъд говҳои гусаладор савдошидагишам ҳаст, бозор кардагишам нархҳои аниқ. иншоалло ба шумо мақбул мешавад. молҳои зотӣ надоромдаастам, молҳои маҳаллии худмона, ине ки молҳои хушрӯам ҳаст, пачахдаршам ҳаст. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед, видеоро то охир тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. буқачо пурсида буден 36 иш 42. Мана ишан буқачая чай парве чанд пулай ба 4000. И чанд пулака 42 3000. буқача ҳамаш буқача будааст ҳамиҷа. хоб ҳамира чанд кайд нами 31 32. ишам ҳамуна бозор кардагиш 36 гуфтеста шон 400 сум 300 сум поён бозор пурсидеста. Буқача пурсида бинем, мана буқачара бинем. Мана буқачара бинем. Чанд гуфти ака? 4500 савдо мешава бо. Чанд кад бозор? 4000 кадаст. Ана қафошам бине. И ғуноҷина чанд кадан ака? 23 кадаст мана. ғуноҷини созай. Харобтар ай, неки пародаш хуб аст. Шунайда. Qancha qiladi? 4000 dedim, 3400 ga sotamiz. Ha, mana savdo shida buqacha 4000 guftesidagi dast 3400 savdo shida mana. Narxi aniq. Do'stlar aziz, ovozim ham kamroq yuritaga, uzr mepursen baroy kam video. Mana buqacha. Buqacha. 3500 guftesidagi savdo meshava, 3100 3200 bozor kardesta. Buqachoy yosh. Ana bu qara binem parodash xubda. Ashir shirshilagi onas, onush g'avz. Ира 5000 гуфтеста савдо мешава. То 4700 бозор кардааст. Хариби 1 сола будааст. Оли расидаги ҳам нест мега 1 сола. Мана савдо шида, ира харидааст. Я бародармон, бародар шиносай 12550. این فربه برای گوشت گرفتگیم با فکرم به حد فربه. آکا ایش چی؟ ایرا مانا 10000 ایرا کرده استن، ایرا فروخته استن خودشون. ممکن که دویم سودا باشه پدروب نپرسیدم. چه خیلی که گفتیم واسه سروسیماییم 10000 ایرا کرده استن. ایشان برای پشتانه فربه. خب اونا گوی گوسالادور سیم گوسالاش بوداست غنوجین شیرش چند که شیرش سر بگه 10 تا متر سر بگه 10 لیتر شیر بزرگ چند که برای یوتیوب بکن برای یوتیوب بزرگ چند که دکن مامور ازی بزرگ هم هرچی کرده استیم اختام گیره 7000 savdo meshava. Чанд гусолаш? Дуюмзой. Нарай мода? Ам бура қифоси матвакан. Шумо те YouTube дар сини гор ва ам багада. Буқача, а? Буқача да. Шириш чанд қай ба? Шириш. Сар бегам 3-4 литр. Гавой маҳалли хумона ёхи. Бозор чанд кад ба? 6000 бозор кардааст. Хоб. 5 та ғуноҷин гусола. Акай Муҳаммад Расул. Нархҳои аниқ мана тамошо ку ака. Гусоларо бисёр мепурси худат. Най 5 та гусола ғуноҷин. Ҳар 5-ш як ҷоя савдо шидаги 10200 сомонӣ. ҳисоб мекунем худом. Чанди меғалтам. Оптум савдо шидаги.
молои нағз ҳамаш ки оянда маълум мешавад чӣ хеле мол мешавад чӣ хеле не. ана гоҳи гӯсаладор фародои маҳаллӣ гӯсолаш ғуноҷӣ на гӯсолаш ғуноҷӣ будааст. Чандум зой дай брат? Якум зой. Шириш чанд қа? То чанд қара? Асла 5-6 як рӯз. 5-6 литр як рӯз. Вақтшро тамошо кунем. Нехни мазур нархиш савдо мешава бо 8000 ира карда истам бозор. Ҳозирам савдо дора 8000. Гоҳи гӯсаладор 9000 чандум зой даи? Дуюм зой ғуноҷӣ на? Ғуноҷӣ дуюм зой 7 шир гарантӣ дода. 7 литр шир гарантӣ додаистай. Хоб бозор чанд кард ба? Бозор оди ака ростига бозори навай ҳаст пурсидан зиёд то 8000 акадам. То 8000. 7 шир дода гарантӣ хати. Номер телефонам бигӣ. Гап зан. 917 22 66 31. Харидоро боша занг мизана. Фақат харидорое ки конкретни харидор ҳастан. Абубакр ном дорам. Ай Россия, ай куҷое боша занг задам бигӣ. Адрес куҷода? Калхозобода? Не, адрес тарaf Qizilqal'a. Qizilqal'a. Garantiya go ay xonam omada giritam ge Rossiyada bosh. Diga molam hast, diga namud. Diga namud molam hast. Bu mezoyne mefuruşi. Mana go'y gӯсаладор. Seymzoyd budast. Gӯсалара binaq vahşi maydai. Nima hamcha mayda bu? Bu qischaman ajamba. Bu qacha budast? Ira binayn behad mayda gӯsalar. Suti qancha keyin buni? Як рӯзда 4 литр шир, 2 вақт 2 литри. Бозор нечи қилdi? 6500 бозор кардааст. Mana go'y gӯсаладор. Nechinchi bolasi bu? 4 yo 5 gӯсалаш buqacha. Suti qancha keyin buni? 3 litr shir dora, go behad xaroba. Вонагин ки чи ба хел модори мурдара мегири. Соҳибиш илтимос кард бароям гирифта истем. Xo'p. Bozor qancha qildi aka? 6000 kadasi. Ba gufti so'yibish. Qati gӯсалаш. Nagoy gӯсаладор. Yakim zoyda ya? Duyum zoyd. Bu qacha qino'jin? Qacha. Дو ҳафта пеш ира харидам даст бо зарул шудастам мега фрукта истем 67 харидас 5 67 харида будя ҳозир чанд кадам 6000 5000 бозор кардаста шириш чанд қа буда байра ҷушиде як рӯз на як рӯзда 4 литр 2 литри 2 вақт гоҳи гӯсаладори дигари чорумзод будааст ғуноҷин айвона 9000 нархиш савдо мешавад. Қати гӯсалаш. Сути қанча keyin? 4 литр шир дорай, 2 литр як. Bir kundami? Bozor qancha qildi? 8. Sari 8000 pulsidagi ay. Ozirashda ayvayda pas kardistam da. Xeli narxo. Ira nishonti. Ha, go'y gӯсаладор. Chandim zoyd aka? Yakim zoyd buqacha? Qacha budast. Gӯсалаш maydak. Shirish chanqa як рӯзда? 4-5 litr shir. Bozor chanqa? 5000 kardasi. Molhoy byudjetni ay. Byudjetni molhoy arzon. Kasida ma'qul bo'sha. Ma go'y gӯсаладор. Gӯсалаш buqacha. Bu nechinchi bolasi? Seym gӯсалаш, seymzoyd buqacha hay. Suti qancha bir kunda? 7-8 litr як рӯзда. Qancha qildi bozor? 9000 bozor kardesta 11000 xudosh gufta istodagi. Mana go. Gӯсалаш гунojina 4 yo 5 zoy gufta istay so'yibish. 15 litr sahar bega shir dora.
16000 нархш савдо мешава. Бо бозор ҳоли чӣ накадай мега бозори навай харидор сустара мега. Ва иншалло бозорҳои дигар соз мешава. Ana savdo shida nak go'y gusalador. Xo'p, Chorumzoyda g'unojina. G'unojina gusalash Chorumzoyda das. Shirish 5-6 litr yak ro'zda sahar bega. Shashini mazor xaridagi است. Go'y gusaladori digari mo. Chorumzoyda gusalash g'unojina. Qancha suti bor aka? 10 litr. Sahar bega 10 litr shir. Qancha qilyapti buni? Nahani mazor bozor kardesta 11-13 qachon guftesta ina. Na g'unojina bine. Duni mazor guftesta 2200 bozor kardesta. O bizim podpischilar ekan, akamiz gap yo'q. Moskvadan kelganlarda. Biz Moskvaga salom aytyapmiz, qabul qilasizlar salomni. G'unojina nishon bilan xushro'gana. Malning narxi tushganda bu. Ona g'unojini bo'g'iz, baroy shavqmando. 7 moa bo'g'iz budast, yaqin gusolashda. 6000 deyapmiz, bozor 4,5 ming so'mda. 6000 guftesta chorni mazor bozor kardesta era. Garovtini mola? Nechinchi kanal? Bu qarab yo'q. Ha, bu yoqdiki.